Paipai chiklo niphai throksi lakha kre-sirkep Dhansiri constituency angkang Upper Dikrong along KSA Kanchas Tikom lapen Upper Dikrong arat atum chelang rapet pen ALA Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin, Karbi Anglong lapen Dima Hasao ajir dingklui pen kehangpon Article 244A hemprek aputhak kaningje dam kechokche aputhak Upper Dikrong along ase angtong chepadosi Doctor Numal Momin amephi kaiponlo. KSA pen mephu Longkiri Killing chunbang in-charge Longsing Tokbi, Kanchas Tikom amephu Rakesh Terang chunbang Sarsing Rongpi atum pensi japonlo. Indian Constitution along ketokdak Article 244A ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat ajir dingklui pen kehangpon constitutional a-rights lo. MLA akehai abang ale ave pu kipu aputhak Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan alang diya chohangvek nangji lapen non nangkeleji MLA kilik along ticket sitame pipedet nangji pusi KSA lapen Kanchas Tikom pen lamthe chepaklang. Amephi kai nangkok ma pulo tangte nelitum Article 244A mate nelitum labangso Numal Momin abang labangso along alangli misunderstanding lapen alangli kechokche kaningje ajoine pini nelitum lapuson amephi kaipon nangkoklo. Athe pi pulo ma pulo tangte la Article 244A mate Karbi Anglong jitu niki akar-i akangchir ke nelitum ke lake autonomous state. Laso along nelitum neli mas name neli mahang thekthelang sitame la non neli lapu-an kethedung anta arjujung seler hoi la-an la kachesong anta nelitum ingtonte. Lasi alangli lapuson nelitum aphan Karbi akemang along nangkachekroidunde angthek puke nelitum klangdaklo. Lasi alangliphan ke non kevangjilang MLA along election sitame alangliphan ticket pilongle pusi nelitum dak Dikrong havar mate all Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao district pen nelitum akekroikre kachepaklang angtheklo. Lasi you have to be ask for the Karbi communities and the Dima Hasao communities for apologize as today onwards. Lake nelitum big demands lo. Athe alangli nelitum lapuson akemang along nangkachedondunde pu angthek klangdak ajoine lasi nangli ke MLA as a deputy speaker, Assam Assembly, Legislative Assembly along nangli lapuson a-behavior kave. Lasi nelitum lapuson ning kepung mate ning kekang chepaklanglo. Netum chingrumpet pen labangso amephi me kai abangke lapulo, alangli labangso ke kaningje aputhak kechokche piklo. Athe ke ha dak non lang-etlo pote dak non kethurmi lo charli osomar atum kisuman do amahang thekthek ko ko pensi labangso abangke kachesong lapen ke alangli labangso kaningje aputhak abangke lake Karbi Anglong arat aphan alangli mane kechokche thetan lo pu pen diya chohangvek nangji kali pulo tangte anjose si amide theithui pusi neli Upper Dikrong Kadaskom kongchunbang hoi pen neli ahin pen jongdam. Lasi lapuson mo aphi sitame madu sita ningje nangne alangli abangke non kevang ilang along MLA sitame song hijan atum sita party ticket ta pipedet tu pu-ansi neli ahin pen than pachini. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.